Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sizawuthetha ke ngento ethi iKaizer Chiefs kunamahlebezi athi ikusingathi seyizibethelele signatures ze-defenders ezimbini. Niyakhumbula ke baphulaphuli ke ndayenza ke ivideo apho ke bendithetha nge-centre back yeqela ke le Stellenbosch uThabo Molosane kunye ne-centre back yeqela ke leSekhukhune United pha uBright Kandlovu. Ndathi aba bafana iKaizer Chiefs kuyafana uba seyibasayinile ngoba kuthiwa ilinde into yokubana iKaizer Chiefs kubuywe njengoba ke bekuthathwe ibreak ukudlala amazwe njengoba bekudlala abafana kwathiwa ke iKaizer Chiefs iyathembisa into yokubana kwawuthi kuvulwa ke ngoku iza kummemezela uThabo Molosane lo weqela ke leStellenbosch uba ngiyena oqala ke iKaizer Chiefs ukudala emfuna. Ngamanye amagama ke xa unondaba bechochile babona into yokubana ke ezi centre back iKaizer Chiefs izifumene. Masenze umzekelo ke baphulaphuli ke le ndodanyana yakwa Molosane umfana omdala njengoba edlala iqela lakhe pha eStellenbosch iKaizer Chiefs iyayibeka into ethi ke iza kuba iyakuba sebenzisa pha kwisizini ezayo okwangoku ifuna ukuba tyikitya kodwa ibatyiketyela pha isizini ezayo ngoba kaloku ngoku le season seyaphela. Ndiqinisele kushiyeka iimetshi eziyi-10 bazikho yi-9 kuphela kwale season, into ethetha ukuthi ke noba ibatyiketyile basayinile bawusebenza neKaizer Chiefs pha kwisizini ezayo. Kodwa ke bekayikhupha ke into ethi iKaizer Chiefs phambi kokubana kuthathwe le break yamazwe yathi xa kubuywa ingakwazi ukummemezela uThabo Molosane kodwa uBright Ndlovu naye iKaizer Chiefs ke yakhona amahle athi ibethelele isignature yakhe. Phantsi kokubana ke iKaizer Chiefs ijongene neemeko ze-centre back because kunomsimange pha olimala njalo, kunodotli pha ongaphili kwayena, kunolo mfana ke uMiguel osoloko efumana yellow card njalo, osoloko efumana red card njalo, naye osoloko enamaphutha njalo kulaa defender ke yeqela leKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi pha ngasemva uKaizer Chiefs ukuthande ukuba nkenenkene ngoba xa kunosayinwa ezi centre back zombini into ethetha ukuthi ke phakathi komsimange umsimange ibe le nkwankwanyana yakwaMiguel asizibabala kabanye sathi umsimange noMiguel ukhona ozothetha lomnye indawo pha kodwa kusingathi ke itosi ngakhomba pha kumfana kaGiven Msimango uba nguyena ke endiqiniseke into yokubana ke lingamdla izembe xa kufika ezi-centre back zimbini ngoba ekugcineni umfana omdala uGuti Msimango kodwa slowly kakhulu umfana omdala ibhola alidlalayo ngoku noko umfana omdala mele aphakamise kawo slowly kakhulu noba sewile usuka kade umfana omdala into ethetha ukuthi ke angazibona ke naye edlwala izembe ngenxa yezi-centre back zimbini ke iKaizer Chiefs kuthiwa ke iyazityikitya. Okokugqibela iKaizer Chiefs kuthiwa ke khona namahle athi i-right back engumhleli Mabuza edlala pha ePortugal idlalela qela ke kuthiwa yi-All Elvas yapha ePortugal. Umfana omdala kuvakala ngathi ke niza kumbona naturena naye iKaizer Chiefs ichwechwile pha xa iva kuthiwa umfana omdala naye ngathi ke icontract yakhe ifikelele esiphelweni pha esingathi iKaizer Chiefs nayo kuthiwa ichwechwile ke pha yafuna ukumthatha umfana omdala. Ndiyanihlebela ke amahlebezi into yokubana ke ningambona naye pha umhleli Mabuza oyi-right back odlala pha ePortugal. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.